Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 8 mac, 2019, añí Nur Fattaror Killa Hawalo. Onoráre Rohingya MCN ottí ar Mukor TV ttí hóbor raikkí. Foila cúrut mazé beci zoruri hotá. Mog bagiye ekkán statement tuille beci mozbuti. Taralla tarar gín tara mozbuti support goróinna asé dahottí. Dusra hotá, zibá Belgiumor Nitel company, zibá satelliteor company asé, ibáre de asé Burma Campaign UK hoódde zibá Rohingya committee asé, ibár torfótti uggúa hosára company bóliyoré elan goijjé. Tóile beci hotá beci hot bútore asé. Aró héndilla gom lanilla bóli bout zoruri ciz ókkol asé. Ar de asé Rohingya thaimodóye honó hotábattára no anédde híyanolla bóliyoré añárar ham an gorí fúrai zaibar ottu óiye. Toi añárar ham fúrai zargói de óile aró bout maincór ham fúrai zargói, yiáno ekkán báfibar hotá. Kiyólla Rohingya thaimodór torfótti zodi honó ekkán héndilla ham maincóre no dedde óile bout maincór ham mori zargói de beci asé. Bout maincór átottí ham zori zargói, honó hotá bálaye no dekíle, buraye no dekíle, zodi se honó ekkán dóri thaniyo no faille, tóile hámaka yíanot mazé de asé, ki nam hoó, manúic nizor gá nize moziyóre bec goromot mazé unái giyé fán no óibo né, giyé unái fán, unáiyóre azi zaibói. Kiyá honó ekkán faro no soóna kessú kessú tulí dile, maincé inoré thana sula goillé ziyañta táibo. Ó bazi. Óile córot Mog bagiye ekkán mozbuti statement tuillé. E party tóile hítara ho partiye tuillé statement en hoilé, tinnúa party tuillé de eçé, Mog bagilla tuillé de uá. E party, TNLA, MMDA, tin party. Tin partyr tinnúa sil mariyóre ekkán statement tuillé Arkanor Mogolla buliyóre. Arkanor Mogolla buliyóre zettót statement yíanot tulí raikké tará, yíanottí ki hoitó saidde, aziya taríle goto foóru ekkán tuillé, aziya abbaró arekkán tuillé en hoór. Tóile ki hoódde, Mog ókkolóre mone hoóde héndilla maiyafuain morotfuain milaiyóre Bormar militeri, maiyafuaindóre morotfuaindóre, gurafuain, dhoóñrfuain, ijjotola, beijjoitta, nicákur óite cúru goríyoré honó peñari mudda basi nofarér. Kiyá sair fañs din, sair din anik age, goto 8 taríkka, 9 taríkka, Busidongottí peñari mastoijja uggúa dóijje dé hítare ziyara goitté giyé dé peñari mu uggúa yé, hítare ó dóri félaiye. Ítar foti mastor zedún asé, ín beggúnoré kédaiyóre dóri félaiye. Kiyólla Bormar intelligence zoriya hítarattú hotá háñçedde yían, Bormar sorkare ót faiyé en hoór hotá tarár mobailottú, tará solafirattú, ikká ikká loizadde yían de asé ót faiyé. Hétalla bóliyoré uitaré dóijje, íte ekká loijje, híte loronor foti peñari muye saité giyé, ítare dóijje, te ekká loijje, yakkúa dáiyoré bekkún dóri félaiye en hoór. Te hétalla bóliyoré tará ekkán statement tuillé, statement yíanor mazé tinnúa partyr de asé, sil asé, TNLA, MMDA, e. Toi Mogoré mone hoóde héndilla goríyoré ammó fuañ gorér en hoór. Mone hoóde héndilla mani toré dóillam, aiyé ekkán, ze honó ekkán mamela loiyóre toré golai dilam, ziyolot mazé goillós goi, sair fañs mac gúriyoré aite aite tuttí iu baáre ki aiccíl dé híin foórai giyói. Tui yían loiyóre rong sain goríyoré, mani matamati, loralori goríyoré, ziyolhánattú gúriyoré aite aite, óile ziyañta mori zargói, ziyañta foran loi zargói, baijjaiyóre, noóile oinno ekkán mamela diyóre, bosór dui bosór raái der, mas só mac raái der, héndilla mazé de asé, manúic íbattú uán foóra zargói, héndilla kisim kisim tara tara ke nuksan gorér Mog somajor zedún asé híinoré en hoór. Lekin nuksan gorér en hoódde Mog somaj olaré, ítar hotá mozin óite eno óit fare, bana añárar íka gorór, musolmanoré yó goró na, héndilla hoódde, héndilla yó. Ítar statement mozin híyan eriya, Allaye basailé bondaye kessú gorí no faile, lekin añár Rohingya koum, Rohingya báiyaine hamot naiyó, amin noiyó goríbo ar. Zorurot no. Añárar mamela zeddúr uore uiththé, ítar statement mozin hotá yián aiyér de, tulá dedde íte Bormar sorkaroré. Mane ki, añár koumoré engorí zalar en hoódde, lekin Arkanor mazé zedún zati ókkol asé, ín bekkúnolla hoóiyoré cisí yián no leké eçé. Ki hoódde, Arkanor mazé zedún zat ókkol asé, zati ín beggúnolla buli hoóiyoré, beggúnoré de asé, endilla endilla zulúm setonor en hoór, éilla mamela ín no leké, sirif leikké de Mok somajoré leikké de. Mok somajoré engorí engorí nuksan gorór en hoódde. Tóile hé hísafe oinno somaj zará asé, héilla Buddó somaj aró boóut asé, taráre no gorór, bana Mogoré gorór en hoóiyoré leikké. Héndilla ítar statementottú kiccú héndilla hotá aiyé, lekin añár koumottú híin zorurot no de kiyólla, honikiyór loi mili, honikiyór fúañti ham gorónor ar zorurot nái. Añár koumottú kiyólla zorurot nái, Allar mazé beggúnoré basai rakók, hár musibotottú. Añárar mamela duniyar nombor 1ot mazé añára zendilla zulúm háiyi, héndilla zulúmor zagat foijjonto zulúm háiyoré, zulúm háiyoré de asé, thíki fari de, héndilla thíke de zagat mazé foijjonto akére duniyar mokam ziyán asé, Allar dorbarot de añára diyí de diyí bisar, duniyar mokam zeddúr foijjonto za foré, añára héddúr foijjonto zaiyoré ki gorí raikkí, ousi dóri raikkí. Akérotor ziyán, Allar dorbar ziyán asé, yián to añára diyí de diyí bisar. Yián añára diyí de diyí fúañti mehénnot goitté hoódde, Allaye hoódde ki, tuáñra mehénnot goró, yiánor fúañti añí tuáñraré beggúnoré dim di. Yiáno diyum, mehénnot yiáno diyum, uáno diyum. Tóile añárattú mehénnot gorá forer hísafe añára akéri loi zaiyóre hoddúrot tíya goráigoi goi, zeddúror mazé duniyar akéri mokam, akéri rasta zeddúr foijjonto zaibar asé, héddúr zaiyóre añára yían mazé ouzai dóijji goi, cisí yiánoré añárattú ar uikká oinno honikiyór loi mili, honó dahottí polosi gorí, honó dahottí oinno dhoilla sistem goríyoré añárattú zaibar ki no, honó zorurot no. Honikiyór loi miliyóre, honikiyór samisai gorí, honikiyór tabbe gorí goríyoré zorurot no. Kiyá? Allar mazé añáráre eddúr toufik diyé de, añára héddúrot zaiyóre de asé tíya gorá rakí faijjí de yián. Aró Allar mazé añáráre yar age manúic ziín nelai diyé, decótti duñrai diyé, logiyó ikká ikká kedainna di diyóre decót goilto no de de. Iín añáráre Allar mazé yálota meherbani goríyoré aiyér de, Allar rahámot goríyoré aiyér de. Endilla ekkán wokto aibó de yián Allaye hoói fari, manúic ókkol loizai loizai. Hár duniyar mouka, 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 mouka loizai loizai manúic ókkol de asé. Honókkán decótti 30cán dec loi taalukat udda nái. Duniyar mazé ekkán dec asé, ze honókkán decótti 30cán dec, 50cán dec loi taalukat udda nái. Alhamdulillah, Ruáingattí 50cán decór mazé sáfara asé fán, ze ziyót asé, híyan mazé añára fak gorí mari di fari. Kiyá? Ekkán loi ekkán taalukat gorí fari. Elóm ekká beci hísafe hátkana bec kom óile óde eri, lekin ekkán loi ekkán añára taalukat gorí fari, mogor bekkúnottú ekí awas nelai fari de hondilla, añára ekí awas nelai fari de, añáráre Bormar sorkare zulúm gorér, Mogor loi miliyóre, añára yián nelai fari. Alhamdulillah. Hétolla duniyar akéri mokam ziyán asé, akéri dorojar gór ziyán asé, yíanot loizaiyóre, añára ouzaiyóre dóriyóre rakí faijjí de yián añárálla bóliyóre bicí boro affón. Allaye rahámot gorók. Incáallah, onora kucíc goró, acá gorír zeddúr foijjonto kucíc goríba, añára héddúr kamiyabot tákiyum. Tóile Mog bagi ziyán asé, Mog bagi ze asé, taráre saport goróinna manúic hodún dekór onora, hon TNLA hoódde híba loiyóre, MMDA loiyóre Mog bagiré saport goróinna. Foille tulí loiya, nokulale doiya, waiccá táile da asé ki nam hoó hána doiya, bonduk fúrai gele goi dana doiya, hítarare, ítara tulí doiya asé ki noóile tarár, ítarar peçot mazé uitarár cíl aiyóre da asé, tin zone keénkuwa goijjé buli hoiyóre hotá yián tulí dóijje de. Bormar sorkaror eçé. Bormattú honó forok noforé. Bormar sorkarottú honó forok noforé. Kiyólla, aijja Bormar sorkar héddur tolat giyói de híni tarálla bóliyóre. Duniyair hañsé edún nuksanot foóñiccé goi de hálla bóli hín tarálla bóliyóre. Min Aung Hlaing lóti cúru goríyoré sózonottí endila goríyoré arrest warrant zarálla bair óiye de hálla bóliyóre, Doktor A Mongol adde Raza, Sumiya, noni ki nam hoó, Sumiya Raza Lingani, Doktor A Mong, de asé ar uggúa do Kain Suwi. Itará tin sair zonolla bóliyóre de asé, Min Aung Hlaingor military party zedún asé, iín beggúnolla bóliyóre eddúr uore de asé nuksanit foóñsa goi foijjé de hátti, Min Aung Hlaingottí, ba hálla itarálla bóliyóre. Te étalla bóliyoré ítarallá zotót héddur uore foóñiccé goi, mogor zeddúr noó, éddur uore loizaiyóre foóñsai diyé goi, mogor Dhokthor Emongya, Kainsómui hoódde maifua íba loi, Dhokthor Emongya loi, aró uggúa asé. Sumiya Raza Lingali, mane Arkanor MP ókkol zará asé, tará ar iya, hítara héddur uore loizai foóñsai diyé goi de étalla. Toi zettór mamala noó, héttor mamala uçó buzáiye, uitará warrant ók goi, zemottór Musolmanolla nuksan óiye, Ruáingalla nuksan óiye. Ruáingalla nuksan ónor fóti fóti guñça duniyai thíyaye taráre nuksan goríbolla bóliyoré thíyai giyói de yían. Guñça Itará tin zonolla bóliyoré Bormar militarittí, Bormar pablikottí guñça duniyai thíyalle rong sain gorá bóle matamati gorá bóle de yían, ite ín tin zon manúic bazá bana. Bormar palimentari 15 zon manúic asé de ín bana manúic ínor zoriya. Kiyólla duk fa foredde, Bormar palimentari ze 15 zon manúic asé, hínor zoriya uitará Arkanot aiccé de militari, noóile foóila no aiyé. Hítara aiccé de. Hítara dakiyanor duara aiccé, tarár zoriya Óre de asé ki nam hoó, duniyai sibi dóijje Bormare. Tóile añárattú ekkán ehón zoruri báfon sa bái ain. Nizam mari táile honikiyé no siní. Siníbolla bóliyoré añárattú horkot, añárattú borkot, añárattú Allattú magon, añárattú héndilla sistem ókkol gorón, ín beci zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.